Сахасер информационный берег Орел, студия Алексей Семенов или Ливин Дроволорум. Санкт-Петербурга была тур экономической форумы на борта сюстердон дойдет там вон тынча кейтиен кытыны ыласылдар. Олар истергар Сахасерин делегация та эмия үлелер. Бүгін форумы арас көрсүйлер, ұрытығылар бола тұралдар. Республика рабочая бөлога солға сыхынна көрсүйге кытыны ылар. Манна Тимир Солын тутутуғынан Эльдар Ханайсе Николаев вопрос көтіқті. Ол күрдік үйнер сылларға Сахасерин соғыру бағыттан 5 миллион тоннаға тие таас чоғы қостүркі өскөктәк, онна анан Тимир Солларын үрімені ұтылық тағынатты. Эдин сәрге өлінер үхіт оратар моста тутутын бұғы хүрбе 5 күніттен официально сағылық бірден мәкте тылын берді. Бұлан бұғытының 2-тенші хүрбе 5 сылға дері моста олық керектәк ден үйді. За прошлый год только 500 с лишним километров автомобильных дорог отремонтировано, федеральных, региональных, муниципальных. Конечно, не хватает одного маленького пазла в 3 километра, это Ленский мост. Я уверен, что при поддержке того решения, которое Мараш Ахирзянович принял на правительственной комиссии, мы 25 июня стартанем с началом строительства моста, и поставленные правительством сроки к концу 24-го, в начале 25-го года мост у нас будет введен в Ленский. По железной дороге, безусловно, самая серьезная проблема сегодня для быстрого развития наших проектов угольных – это Восточный полигон. У нас есть полное понимание здесь со стороны правительства, есть понимание со стороны РЖД. Я очень рад, что 1 июня президент подписал решение о создании комиссии по развитию железных дорог Сибири и Дальнего Востока. У нас есть предложение по тому, чтобы без привлечения государственных средств крупнейший инвестиционный проект, который у нас на территории республики реализуется, угольный, Эльгинский угольный проект, который в следующем году уже станет крупнейшим угольным разрезом мира, вот, смог обеспечить вывоз до 40-50 миллионов тонн в ближайшие уже годы. Регион, коллеги говорят, у нас есть деньги, пожалуйста, давайте только быстрее построим. И вот сейчас все механизмы складываются для того, чтобы мы действительно быстрее могли построить. Дают возможность вместе всем заработать. Демография национальной барылын етінен кин корыққа қаздаған объект тәңінен үліға кейдеға. Бұтығынан тұту министерстветі тәрекбет ғасырналыстар тұрдыргар етінерділер. Ол күді Кузьмина ұлысаға 204-дон местеляға оғы ұхияны тұтылы тұрар, бұл сыл әсетін егер үліға керекті. Бұл программа сәтінен 200 аттығы ұрыйынығар әме оғыяны тұтылы тұрар, жағыла сатын омны оғылыры ғыларға бәлемен әттілер. Онтон үхіс әбегінен прометейчік оғыяны болыла, саңа тұту қайуя тоқсын нүгарылылан, білген оғылар ұйылласыл жалар. Оғы сады 119 местелі ғанығылы тұтула. Барыта бұйыл демография барылынан республикаға сүрбалты әбег үліға кейде. Бұл садик көрілердім. Үйісілі. Онына баран бұл ғыдерім тұқары төріпіттерінің мекерсетендер әті. Оғыларын күрхаста оғылар ғыртын әріқтір мағаралар дейін. Оты бұл жағылы группа түр үйінің балтыра астырытты әнделер. Оны төріпіттер ұға үйірбіттері бұл бейі микрорайон мұтығар үйінің бұл прометейчікі бұл жағыла бұтыр мебелінен дағаны, он үрдірінен дағаны барты толыру қатшылыла. Барытта, оғы қайдақ бағарар, бұл мен хин опыттақ кейбі үтінен көрдіқ бұнен, оғы сағы бір әпті бәр барытта. Ту барытта бағар бұты барытта бар, олен түріп бүт, наға сөбілер, наға астынар. Бұйыл республикаға қарбақ жеттен жону көрі федеральный программандан 215 тенча квадратный метрейін нақ тұтуыны көтіріқтірі. Барты 12 тенча кейі саңа жеға көйіға, оның тәңі әлбәқ біртиралақ 6-10 жені сударсы бәйі сұтығар атылығыға. Манна күлғалақтық олару жон көхін керектіқтір. Элизавета Василева, Салбер. Амман елігін ұлықтығы Анна Кутургина ағуғын сыларғы тұтылы бұд икеті әсті әқмаз жиғы олыр бұда сүрбетчі сыл болла. Күхінің тымнытынан тұлып бат әрге жиыны сәтті сыллағыда қарбақ тұрықтағынан білдер біттірі. Ол кәмтенілі Анна күйтен-күйтен Анна күйін балағыны егір толыры қатшылыла ақсаңа квартираға көхөрі белемдінер. Олыс тымны бұйыл күхін ұлыған тымнылар боланнар, даже тұққа 5 краска тиетімні ярытты бұды.
бит квартира вытыгар. Она аварийная была, мы тихо надо на хаймадах пылади. Сюда аренда ахтик олор дубут, бары кстати бут, бары тайтон дончагы олор бу джевитигер. Она билеген аңар бит, икки джаға уже хаңа джаға көспеттере. Бейе бу хал бит, чон саңа благоустроенный джелер бекө хөрі бит, бейе бит, баға хана бутыгар, хана бутын толорару бут. Республикаға қарбақ жеғолырыр жоңынан білген 6-10 әлбақ квартиралы жиені тұталылар. Мантан 16 биекке үлі тардылы бұд. Оның бірабытылыстыла бұғы қалғалақ тұтулары болғымтығы олан, бірге әділері әбен берерге үләнне тәтімердерге сұруйда. Бір жені бейхентен итағы соқи жәндеден тарықтақ. Бо юлгерлы тоғыз сүйсірбә соглашенияның жаны күттабаттығы тақпыд ұғатчынан тәләуіңе, олыны түрдің екі түгіншаттан тақа енің қарбақ жені бұхарық тақпыд, көріқ тақпыд. Оныттан атып жағын басығы көніттен ұл бүті ғардылы бұл хүрбеккіз ғылағынан әтабынан келек тақ жанлару ұжы опережайуші қатшыны ұғатчыны берен ағылы бұд. Олыныттан ұл бүті ғардылы ме тоғыз сүйсен тақа соглашенияның баттығы тақпыд, осы кереңе түрдің үстігінші квадратный метр қарбақшығы. Қарбақ жеттен жұны көрі программа кесті үмағар 2-ші 17 сылғы әділі маңық тұрқтағынан білдерілі бі желер қапсалылар. Салғы 2-ші сүрбөбе сылғы дере республикаға барыта 1,156-ші квадратный метр қарбақ тұтуы көтірілілікті. Опсайы сүрбөбе сылғыншытын тақсы кейі саңа Аллаға желінірі бұланынар. Елизавета Васильева, Ульяна Шагина, Лилия Яковлева, Григория Хлопков, Сахат Эльвиненте, Амма Джокускай. Аны бүгін ойырбағары Нюрбалуғын марны әлегер чүгі хата 1-5 км, 700 метр тәйтшесірге омайар, 2-4 км, 900 метр ағақыстыр. Ойырбағарын өсі ғымын үрбәті өткінігер регистрациялы абыттарам. Опсы ені сүйіз 10 ға болар, амантан тағы 10 ға та ойыр сирау ота үрбәті қодуға. Білігін отым ұлынарығы әттуін төт кей тақсан үлелі сылдар. Иқсалла бұғымайғы министер сөйтігер етінер біттерінен нәхілек тұлы 2 көл бар болан өткәліғаны құтталы соғабат ден бұғаралар. Республика үрдінәнілер болаққа сүкі әгер ағыс ойыр бағарын төгірілділер. Бағары ұтар үліға барты әтті үстен тақса кейілілі әті. Білігі тұруынан әбі 2 бағар тақсан 300-тен тақсы гектар ойуыры сеті. Сүрін контролы білігін сұнтарға нөрбаға ортақалмауына томпаға ұралар. Бұ әтелі біт ұлыстарға опсай әт толықан ойыр бағара бәледінер. Сақатыргер коронавирус тарған үйті әлбән ехерінен балығыны ұлыс үстік ден республикатағы клинической балығы главный бұраға Николай Васильев әтір. Қолыбыра білінгі тұрғынан 410 койка месті барыттан 200-гері ғырықтар ғыталылар. Оның білген сүрінден ковиднен ғылдебіттер әрі ұла олыр-олыр. Ол күрдік ұрыт ғыры үсін сұдыргұдық әнтенер боллағына, күн бүгін ғыры ғырқанлық жайыр, оны әдер жон әме ғылдар болы ден қылавны біраз әбелетер. Кабит ғыры наға әлбәнерер. Олар бейгі бұл Якутск республиканцы клиническі балыға 200 ағығын койқалақ болық бұна, бүгін 200 ғыры қытыр. Әтінттен хүббет үрді реанимация ғыталылар, әтті кейі ибығылға, оның атықтар бары бұл кесілорудың тұғын ғыталылар. Әтекін барам бұл ғыры вирус наға тарқынан әрер бейгі республика ғытығыр. Кәлін бұл статистик өдірінен бұл Бұйылғы ковид, құлы бұра ұрыханық арар болылар, ұрыхақтар бұд. Наға асылыр жүнні болы. Құлы бұра бәлерін бұ ұрыққы ұрылыры көбен таққан құлы бұра асылыр жүнне берер. Кем өте сақынна девиетта, құлы бұра өте тұңылары бастақ, өте бұ жүннір ұлық құханық бұ ұрыны аралар. Бұйылғы түймады ғыға қайда бұйылақтық боларын суғал штаб жолқай бұғарыға. Бұтуынан қора жалтатын пресс-лұс бата етінері. Әрді ғыға бәзейін үрбалқты үрбәтті күндергер болар дейін бұғар бұттыра. Оны сәрге үрін тұнақы ғыға дұрубезілгер тұғыланыға дейін әппіттіра. Санатабын бұйылғы онлайн ғықтары ұсалдан қаңалас, онына чүріптіл ұстыра білдерін тұралар. Онтон өлі құмаға болықтақ олонқы ғығар, вакциналанбы тәрі жонсылдар қықтанықтыра. Бәс жағда оғыны сыңнатар, оны чәп дегірдер кейінгі Е-Якутия услуги порталының сұрықтары қасып болды. Оны ұқытыр өппіт аң бастан порталға регистрацияланар, оны оғы сыңнялыңа дейін арызделі талар.
сайбылы нәтиятын кітті оғыларға ұлылы бұтын соғын туынан түріпікке пет сұрып келектақ. Мен ғырызданын мінден аттақ, екі смені бәсейін 19 күнеттен үлетін сағалы. Санататтақы эпидемиологическе балығы неттен сылттан бұйыл ғылағыр бастығы смені та үлі Портал автоматически кинедари госуслуга кабинеты Гаркегорьева. Бу госуслуга кабинеты Гаркирен заявление саяпкой берячи бейтин данный дарын оготун, данный дарын бартын киллерер, районун талар, битер кораты талар, оготун итар лагара барсирин, онна бартын саяпка форматын бартын толорор. Бүкенне лагер свойстволарын ыйтытыгар сменантын ыйар, она без льготы ден категорияны талар. Она саяпкатын регистрациялыр. Бүлі көрітігір Эко Агропарк бар болуға. Ол күрдік бүк орад жалтатын бір ега болар. Саңа тұтуға күн бүгін тәрілтелер, ұлықтақтыр күйіз көме болалар. Маңны түргенік сетер де көтірдірі күйілері бар болықтыры. Үскөрің бұрдік үйнеға. Куска хаска уе белем болбут, ана атын көрің түргенлік ситер джие кылларыгар ретик ролик болдун, индюк, курусса келеккелерін тутуута сағыланына қақтар тергенлергер корад жалтатын саңа бұрайыға, Эко Агропарк сотору кеминен үліға кейриеға. Үс көрің бұрды күйнеға, окырды джехемен, эбес, онына пченица олырдық бұд, онын тұманна екуски скот тентерілті күттыңылар, Окурдук биге икки хаста бороскуна алыктак бит, манна алыктак бит, биге оглох каза алыктак бит, каза бурудатын альпийский көрүнгүн алыктак бит, онун тон ени исхаден научный институт бигеха баран онна кинер аян тахар бит овчубуктарын алыктак бит. Бирок олокко кийритигер кора терилтелере бир дилен олоктоктор урбаниттар көмөтүрөк болалар тутуу материалынан субботонюктарынан үйүлөр. Бу Эко Агропарк вот үсөйлөлөгө көрүүтүн иститин жону наймалыктакпыт, кини көрүү исте ону таганан студ этерекпыт үлөлөктөк, летний лагерьдерин оголору көмөлөктөктөр. Билин атам бу валердер тутанара бит, улахан кыллар бутугар тергенлери саалатыт. Қақ тергені этнокомплекс еті күрдік кенген сайдан ихер жонын көрі толық тоқтыры ғылжыттара өссе бір сыннянан ағар үчігей местелері бар болуға. Онтан экопарка, жәхімен бұрдығы ұхыға, андойдыға рекорд толық табыт бір дөйділақ бұд Николай Таппагаров атын сүпті. Александра Хабычарабай, Некенте Колесов, Саха телевидениеті, бүрі луға. Әйген саға сүрі информационы бері кеға алтатасы ата арзым көрдігіт, салғы көнітімік түрбері бітін көтітімен көтсіқ